Dame na sumurung siyan saluhut naroha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang, kabuka di belta siyan Johannes bidutulu, ayat sada rodi ayat walu. Laustajaha marsiktak soren, songonoma hatana kasma tapai hutihut. Asa adongma sahalak sianak kaparise situa ni Jahudi namarguar Nikodemus. Narolo dimoni manolo ibana jadi dok manodong ibana guru nani kutohami do guru manusia ibada ayat terpatupa kiai se ada songon nabi nabi Yesus ibada doana Dungi ninna Jesus mamangalusi ibana. Tutu si tutudo na hudopot tuho. Ia sotubu jolma siya gijang dang tarbahes samarnida harajaun ni debata. Dungi ninna si Nikodemus mamandong ibana somodia patarbahe tu musela ia mamandong tu maulasa manusia sibiolina asasu. Jadi dia lusi Jesus mak tutu si tutudo na hudokot tuho anggo sotubu jolma sian aik doho siat todi dang habongotas sahara jaun di debata. Daging dona tubuh siap daging, todi dona tubuh siap todi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang. Namun susto hudok pakrong yang rana di bawah nongona alayang kamu oh langsung itu nang sibu siap todi. Ido sahatna oras madihita saluhutna. Oras Damang dainang di bagasan pangat fusion manang pardalanan ni hapop seopta perlu mobi di luar ni Huria Hakai manang di luar ni Protestan jut madok manang maswarahon hidup baru manang bolona didok di sisa sitongna di bahek kita mangulu siat todi manang mangulu nai baru atau dikatakan hidup baru. Damang dainang di bagasa turpuk tahun adong sahalak situa jala halak Parise do ibana manang sian horong di Parise roy bana sip-sip madapot to Tuhan Yesus asa unang pola adong na maboto manang namarnida ibana madapot to Tuhan Yesus di siala majaga ibana digalup nasa pangatusion ni sahorongna jaga ibana di pangatusion ni halak Jahudi iya napinasahat ni Tuhan Yesus kurang dope dapat rohana sida didapotong ma Tuhan Yesus laos disukun ibana main disukun ibana bohado halak asaboy ibana bongot tuban wagijang damang dainang sudedo halak na mangolu jala na marugamo nalaho manopot banua gijang na didok na disi ima surgo molo tabereng pangatusion na masa di bangsot taon na viral dope sahat tunwaing manang trending aha di ulana sida asa manopot surgo
Luar biasa pangatusion na sidai. Luar biasa daw siyan pangatusion ta. Alana boido na sida dipengaruhi na madok boy may bana tu surgo molo diulahon ibana ma jihad. Jihad na dilapatan na sida ikom mabmunu manang pamatehon akan naso sa haporsiaw ni ibana. Manang na di luar ni haporsiaw songon na di haporsiay na sida. Sada pasu-pasu may. Dala tusurgo mana sida. Ima pangatusyon na. Maka na barani na sida dinalaho. Patupahon ulaon. Aka nasosuman. Rikok na isurgoy ate. Jadi polo kami mardida positif do adong na positif na boy si buaton. Alangkah luar biasanya orang merindukan surga. Si honai tutu jolma dinalaho manopo surgui. Alai si patadang dia tusi. Ise do napunaso surgui. Didia do hisuna. Didia do pituna. Sia dia do dalanna. Nasinukun ni situa Nikodemus, situa ni Parisei. Ima nasinukunna. Masih holibana di Tuhan Yesus na pasahaton pangatusion molo naing bongot tu surgoi polanibana do dalan. Imana pinasahatna anon muse di ayat 10. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di dapot to ibana Tuhan Yesus. Ala ni sihol ni ibana. Bohado tutu. Asaboyaw gabi parbanwa gijang. Asaboyaw martupal di surgoy. Rikot nai surgoy. Dan dipikiri si Nikodemus pasti adong do na marni da ibana. Dan dipikiri si Nikodemus sahala Parisei ibana, jala sahala na terpandang, jala uluan ibana disi. Dan dipikiri ibana ini. Alai dapoto ibana ma Tuhan Yesus. Molo tumpe dijaga-jaga ibana. AHP konsekuensina ngasiap ibana disi. Jala bolo tabereng sian hata Nikodemusi. Namar lapatan ma bolo Nikodemus bolo Nikos berarti hamonangon. Manang kemenangan. Jala demos 5 bangso. Berarti hamonangon ni bangso. Sian pangatusion ni hatani gowarni si Nikodemus. Maka nadong do ahli sejarah madok sa sitomda dan si Nikodemus naro. Alay sahalak siyan situa ni Parise, alay gabi di guari masih Nikodemus, alay ibana mga lubahon hamonangon ni bangsoi, jala ibana masongo sada contoh, molo naing monang sada bangso, ikot dapat tonon na Tuhan Yesus. Hamonangon ni bangso. Hamonangon ni bangso na porsiaipe, dangadong cerita na asing ni dapat to Tuhan Yesus. Mari kita datang kepada Tuhan Yesus. Tanga dong jalan na asing. Ala Tuhan isa diri no nama dong tanga dong dalan tubanua gijang. Molo soholan ibana dia saplonom di dong. Ai songonon do holong ni rohani debata di portilion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganut na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleng-leleng na di ibana. Imahamonangan ni. Jadi dah kamonangon songon nabi nain yak ka jihad. Jihad nina ale jahat. Jihati gabe ulaun na jahat. Molo tabereng di pangatusion na sa sitong na siya na Al-Quran na sida, sa sitong na nangapala songon ni. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nanidok ni Tuhan Yesus tutu si tutu do nahudokot tuho, iya so tubu jol masyag gijang,
dang terbahis samarnida harajaun ni debata. Bohado na tubusian gijang, tabereng jo dalan nanway. Dalan sadadalan do hatutubuta tu portibion. Sarupa doho Tuhan Yesus na tubu tu portibion pe sadadalan naung dibuka harbangani. Asa torop boy manopot Tuhan Yesus di surgoi naung para di huninganan naung pasahat totod di porbadiai. Ikot tubus yan banua gijang. Nanidok na tubus yan banua gijang dan sungut pangatusyon ni si Nikodemus na jasmania. Nanidok na bohado cara na musiao di pasorang inok pusia bertian. Ingat metuaw narohana. Songok kita mabelga-belga na. Wa musia seorang mula seorang musia tadang mungkin beka. Operasi sesar tengah rebok dokter itu. Contohnya majo masuk kita musia itu bertian nikah di sesar dokter makan. Isi keluar kita oras dokter. So tak songgok dokter kan, bagi tom di mana? Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Nadidok na tubus yan gijangi, di sima hita ditiki di lehon hanguluan partodion. Di sima ditiki di didihon tod di porbadiai. Nadigamay ditiki targi di hita. Ditiki naung didi di hita jala di pabongot tu bagasan guarni de bata ama anak doho tod di porbadya. Di sima hita naung makahanguluhon ngolunay baru. Jala nunga di pasahat ngolunay baru gabe sada harbangam may. Di sima hita sorang musik. Halak nahurang porsea do pesi Nikodemus alay sahala na semangat ibana dinalaho mangalului di dia do harbangani ahado si dalanat toloton ahado si hanguluhonoton asaboy tu banua gijang manang parjabar ibana di surgoi. Jesus alusna jala di didi ba tu bagasani. Namang iudamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Dung sorak kita musesian banua gijang. Marlapatan dopan diriyo dihita, marlapatan situ. Mulai siani mahita natargoar gabe, anak dohot boru ni debata. Mulai siani mahita targoar gabe, parbanua gijang, manang upuna ni par di surgo. Naung disorakon sian surgo do todi. Alay moloso dihanguluhon, dang dihanguluhon namar debata ama, dang dihanguluhon namar Tuhan Yesus, dang dihanguluhon ibadah namar todi porbadia. Masuk kita tu minggu Trinitatis. Bohado pangatusyo tataringot tu debata ama anak dohok todi porbadiai. Gudang do pehala Kristen nasoboy mabahen pangatusyon nasasitongna polan pangatusyon na binotona. Ujung na maragam pangatusyoni maragam mamuse aka namasa di parnulwon na ala na pinamasa na marbiti haporsyaw. Adok talak madok songonon mono Trinitatis manang hasitolu sadaw ni debata songonay doi. Songonay mono dilopay bana buat nai songoni matod di korbadia. Aikon na tarida di sonway songoni ma Tuhan Yesus. Nabuy idaw, nabuy dayo. Jala memang makorhon tapak kilalahon. Jala molo dipamasok ibana tu kulkas gabi beku. Songon es, bakol do dayo no. Molo pajuk tu memang alang es, olo gabi atau patok moru pangaloy kan atau patok moru. Alanya ha. Karas ibana pir songon ima di debata ama. Nah, jadi ya samura songon aiki ma ibana minna pangatusyon.
Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, sasitong nadang apala songon aiki Tuhan debata situlusan. Dang boydo konota songo jol mamuse. Molo di sonau marga manalu. Molo di gereja pandita. Molo di jabuau bapak ni si Johannes. Tongdoi no ni. Dinna. Adong nama dok songo ni asamuradia tusi. HP gak bilang mangat tusi. Jadi unang atong tujuan di pengajaran diganup nasanang tabigay asamuradia tusi. HP dang gabinya tusi. Damang dahina. Isinaboy manad da di bata. Isinaboy dinalaho mameok de bata. Isinaboy mangukur hatongamon. Isinaboy mangukur hagogoon habadiyaon do abisuon di bata. Dangadong jaladang boy siyan pamikirion ni jolma. Alain na pasti songon natang surat isa diri. Debata amai dan tarsirang siyan anaki dan tarsirang siyan todi, jala ido todi ni debata, laos ido anaki, laos ido debata. Di dia adong todi porbadia, di sido debata ama. Di dia adong Tuhan Yesus, di sido todi porbadia dohon debata ama. Di dia adong debata ama, di sido Tuhan Yesus, di sido todi porbadia. Nanidok na di siyaha. Tolu sada. Tolu debata tak daong alay sada. Jala sada. Songonia kana porsea di bana pe. Dangga betolu 10 2 daong. Sada do debatana jala sada. Molotung petolu ibana natarida alay sada. Molotung petolu pulu tolu ratus tolu juta alay sada. Ido sasitong na. Napinasahat ni Tuhani tuganuk akahita asa tahanguluhod di bagasa parngulot. Damang dainang didok Tuhan Yesus muse tutusi tutulu na hudokot tuho anggo sotuju tubu jol maisian aik do siat todi dan habongoto sahara jauh ni debata. Tuhan Yesus langsung madokon tuhita. Berarti bolol soadong padirio tu ibana boy itu surgo bang boy ya tu. Berarti si dono natu surgo hala Kristen dono tardiri. Hakana tardiri tu surgo. Jadi bolo tabereng pihak kadongat tadi sana soolo tardidi manang naso tardidi alay parngulwon na denggan umora na sida utibo pangkakna umuraan na sida mangalului parngulu-nguluan ulakwat tiga-tiga na ate ulakwamu se jala ditangi onak kahatana damang dainang dang pola mangapiak kita disi dan sedia ya dan sedia maribakon artanau marga na pinasahat ni Tuhan Yesus tu ita dan sedia tuahai tamamora di portibio molo soto surgo do malapatan alai moliate ma bolo boy hita mangolu do dengan hobar tulomoni rohani di bata mamora napogus biasa-biasa marpangkat somarpangkat masyarakat biasa pehita alai tak di surgo hita di sido las ni rohani di sido hasangaponi di sido hasonangan saliling-liling na atong unang pola dangatian unang palatadok di bagasar wa isi mau Tuhan songonod do pengoluku bohamatar bahek suro tuho ay bolo si Nicodemus sahala na marpangka doy sahala na sangap doy halak parise doy dana tiruoku mo si Nicodemus damang dainang dang alali sahala parise si Nicodemus jalali jakot Tuhan Yesus daw alay ala rodo si Nicodemus tu Tuhan Yesus dijakon ibana sonari kita naung ditubuhon sian todi sian banua gijang naung dipasahat debata hangulwani las marohat tamanginan
dinalahomat dapot to Tuhani diganup nasa parngulupa. Las maruhata alanunga dipatudu Tuhani tu hita do bangso na marhamo nangani molotung pedigijang ni portibion godang akasi adu patta godang akasi pangabati alay marlas ni roha mahita nunga parjolo di pamonang de batahita maol pe akan atadopi nunga parjolo hita monang halani arta naung di parade Tuhani arta hasonangan saliling-liling na dubi atong damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus unang bemadian kita madapot to Tuhan alailam tapajonok may tuibana tapasolhot lurita tuibana asa totong di bagasan las ni roha ganup akahita na porsea di ibana madapot to Tuhani ala ibana do tuhata di portibion laos ibana do musian non jupang ta di surgo hasonangani atong isinarap dohot Tuhan Yesus di portibion rap maibana muse dohot Tuhan Yesus di surgo hasonangan saleleng-leleng na kita mapadabar disi tahanguluhom ma di bagasan las ni roha amen martangya kita mauliate madihuali jahuba di bata nami naung pasahaton hanguluan sian banua gijang itu hami marhite hanguluan partodion tutu Tuhan dan tarasa pamiluhut nai jaladak kasuhataka balgani pasu-pasum balgani asiniroham naung pinaradin naniluluan ni ganup nasa namangulu naniluluan ni ganup nasa bangso dohot akajolma alai patuduh kodo Tuhan siya korong ni naso porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus ima situa Nikodemus nama dapot toko laos songonima tu hadigil hoganuk akana porsea asa totong Roma dapot toko asa gabe bangso si parmona kami lukutna atong aleja hoba de bata nami urupi hami Tuhan dinalahoma kahanguluho katami urupi hami Tuhan asa boy hami jonok jala solhot tuho aleja hoba de bata nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate madihu aleja hoba de bata naboy hami marsaur di bagas niamang bakara dohot halainang boru sitohang mauliate madiasi miroham ala di bagasa kahipaso dohamin wain laos di igil hodo peho sahanguluan na pinasahat ni sipakyon nami Tuhan laos di parguguy ho hami dinalaho patupahon pamusion partangyangan tua dopanmu atong aliamang nabasa pasu-pasu amanami dohot inanamion ramo tiganup nasa parnguluhod doho ulaw na sida pasu-pasu na diulan di tangan na sidai asay madalamu pasahat to pasu-pasum doho manabaya kadinggan di basam songon itu hadiana naong pinalumehom mo pasu-pasu may bana totong Tuhan ibur-ibur magodang jala totong di bagasan asini rohami songon guarna eben Immanuel anak ni debatan na saur di bagasa portibion mauliate madihu alejahu ba debata nami ramoti jala pasu-pasu ibadai buribur magodang asagabi anak sioloiho anak makporhon las di roha anak sibuan saluhut na Tuhan akan nauli doho na dinggani diganup nasa arina nang ro na pinasahati atong alejahu ba debata nami nang dihami ganup marsada-sada Tuhan pasu-pasu mahami luhut na nasa huriam tarlumobi dia kadongan nami nasubuy rap doho tami apalagi bagasa tikyon molotungalani parsahiton na sida tutong Tuhan pasu-pasu ganup pamatang na sida jala totong palua ganup nasa sahiti marhite-hite huwasom molotung Tuhan dipake na sida ganup nasa ubat na pinarsaulion na sida parjolo pasu-pasu tutong Tuhan asa marhite honi gabe malua na sida sian ganup nasa parsahitoni atong alejahu ba debata di ganup akadongan nami na mulaulaon na pe di bagasa tikyot Tuhan akan na diluat na daw homana mangaramoti jala mamasu-masu parngoluon na sahat tuho ganup nasa parngoluon nami songoni ng bangso namion hupasahat tami tu adupanmu asa homa na pasahat to pasu-pasum di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala dalan tuban wagi jangi amen.
Amin.